Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekarang kita lagi ada di sawah, geng. Balik lagi di Ciul TV. Lagi ada di sawah, geng. Gue juga kali ini lihat pemandangan sawahnya luas banget. Dan gue bakalan nyari keong. Mudah-mudahan keong di sini populasinya kagak kagak punah. Doain ya, biar keong makin banyak berkembang gitu ya. Nah, lu jangan lupa ya pada subscribe channel YouTube, jangan lupa di share, like, and comment. Dari tadi gue nyari mana sih kiang ini ya? Orang ada satu biji acan-acan pisan dari tadi. Mana tahu nih kiang ya? Eh, dah. Jangan sampai punah nih kiang nih. Buset, dah, kalau punah bahaya ntar. Wah, siapa yang bikin sate kiong lagi? Tegur makan-makan sate kiong lagi. Lihat kayaknya ada orang nih. Ayo, ayo kita Gede menan roman. Dia lagi joget-joget. Oh, dulu, Pak. Buset dah, dulu tungguin. Lihat, ada lubang yuyu tuh. Tahu lubang yuyu? Kalau kagak lubang kuyu itu lubang ula. Kalau kagak itu lubang. Cing, ya Allah, Cing, ngapain sih, Cing? Oh, lagi nyari cepot. Ya Allah, kagak ada ciput. Orang tiong biasa nyari kagak ada. Buset dah. Lumayan itu. Ini dulu apa? Apa ya? Eh, ada nemu lubang apa ya? Lubang apa, Cing? Bebe, Cing, menyapit deh. Itu bebe. Nyari keong nih, bisa Ya bikin Allah, sate enak. kagak ada kiong di mari mah, Cing. Udah mulai punah kiong, Cing. Udah gua kangen banget ini pengen makan keong. Sama banget saya gini, ya Allah, ya Robi. Ada kiong kulit ada udah mati Kenapa no. cabut tepatnya ya? Tanduran orang diicak-icak. Ada tanduran orang diicak-icak. Orang ada nyelip-nyelip aja. Nyelip emang kan kacang nyelip. Ya Allah, udah pecing yang kagak-kagak bencing mah. Kan kalau orang ada mau dibagiin, nyarinya di empangan sana no. Keong racun. Bener-bener dah itu, ya Allah, ya Robi. Kagak ada tuh, ya Allah. Ini Nabi Munuh nih. Ya jadinya kita hari ini gagal nyari kiong ini. Kiongnya udah punah. Apa gimana, Cing? Orang makan sate kiong kita nih. Beli kan mahal. Kon beli orang ada, kalau ada mah kagak apa-apa mahal ge. Kalau enak mah. Nyari yang gratisan. Bapak, oi. Eh, Cing, udah tanduran orang dicak-icak. Sampai gua cabut nih padi ya. Ya Allah, ya Robi, orang kan nandur susah banget, Cing. Dari kemarin nungguin air, orang ada-ada. Kan giliran airnya banyak, tanduran orang dicak-icak. Parah banget dia menu. Ya Allah, Cing, parah banget, Cing, ya Allah. Orang mah nyari-nyari gunda ge di mari, orang ada gunda pisan. Nyari-nyari apa ge, Cing? Gunda, kangkung ge tuh pada kering tuh, ya Allah. Orang mana ya? Enak kan ya kalau punya rumah deket sawah begini ya. Maksudnya mudah-mudahan gini sawah biar tetap ada gitu. Sawah makan enak, kurang-kurang mulu lagi ini. Gila. Kenapa sih nih lo ganggu banget gua lu ah? Kecantikan nyai, aduh, kecantikannya. Ya Allah, entah kesambet ini kita ya Allah. Abang goyang, abang goyang. Ini parah banget. Iya, maksudnya kalau punya rumah di deket sawah mah di mari enak kon ya. Kita bisa ngadem kalau anu gitu ngeliatin orang lajo gitu, ngeliatin orang apalagi kalau habis panen kan kita sisa-sisaannya bisa kita anuin lagi, kita Lama-lama gua asagin. besek di mari nih. Bisa kita asagin, Cing, main dijualin lagi, Cing. Ini kita besok bawa karung. Iya. Terus kita nunduk. Ini apa ini ya? Ya, elah cuman encu. Ini mah habis jepretan orang. Emang encu ini ya? Encu. Ya Allah. Encu wala-wele. Ya Allah, abang. Mudah-mudahan Abang di ini mana, ya Allah Bang? masih tetap kita ke depan masih bisa ngeliat sawah ini biar orang Iya, kalau bisa mah jangan dibikin perumahan ini. Iya, enak banget kon begini ya Iya. kalau Hi, kemarin saya kon hidup di kota ya Allah ngap banget. Tapi orang ada enak-enak. Ini kalau rumah gua bisa gua pindahin di mana mah gua pindahin. Iya, biar bersebelahan sama lu. Kan lega tuh sebelah lu Iya. rumahnya. Gue lagi sana no, pindahin bareng-bareng kita di situ. Iya.